Ministériu Agrikultura no Peska sei tau prioridade ba kultivasaun rai hodi hasa'e produsaun agrikultura. Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Covalima, Reinaldo Muniz Colli, ba jornalista sira iha salaun enkontru administrasaun munisípiu Covalima dehan, governu halo estensaun ba kultivasaun rai ne'ebé abandona iha área Oebaba, rai natar hamutuk hektares 10.000 resin mak sei abandona. Ita atu halo estensaun ba área kultivasaun ne'ebé maka durante ne'e sei abandona hela. Maibé neineik ita sei kada por pasu ka por époka ne'e ita sei haree husi fatin ida ba fatin seluk. Tanba ne'e maka foka liu sei ba iha irrigasaun Oebaba, ne'ebé konstrui ho orsamentu ne'ebé boot. Ninia área potensiál ne'e iha 2.262 área potensiál. Maibé agora sai hanesan área kultivasaun, utilizasaun bee, irrigasaun bee iha Oebaba ne'e ita foin mak iha 1.696 hektares maka sai ona hanesan área kultivasaun. Iha 523 hektares mak sei hanesan abandona. Tanba ne'e maka polítika ministériu nian, liuliu ba Señór Sua Exelénsia Ministru Agrikultura i Peskas atu loke tan área natar ne'ebé maka abandona. Iha hanesan ohin ha'u mensiona katak sei iha 523 hektares ne'e. Agora daudaun ita iha faze kolekta dadus, mais ou menus, sé maka na'in ba rai abandona ne'e. I hektare hira maka ida-ne'e, hanesan ohin ha'u mensiona. Reinaldo Muniz Colli afirma, daudaun ne'e ekipa komesa halo ona identifikasaun iha terrenu ba rai natar ne'ebé durante ne'e sei abandona. Hahú horisehik, ami halo identifikasaun fatin ne'e, ho tékniku estensaun sira, i ami mós iha mobiliza na'in ba rai sira ne'ebé maka iha, sira mai ami enkontru faze primeiru ninian, no mós ami prepara atu halo normalizasaun mota iha Weluli, mota Weluli, atu impaktu ba sedimentu ka, halo sedimentasaun ba área natar durante ne'e, ne'ebé ita mós prepara ona fatin ba eskavatór, hodi bele konstrui ninia fatin, hodi bele eskavatór bele hela permanente iha. Rezultadu maka ne'e, ami hasoru malu halo aproximasaun ho agrikultór sira, na'in ba rai, sira mós orgullu tebes. Tanba sira durante atu loke, maibé problema ida maka sira la iha forsa. Katak iha ai boboot, iha tali-huu boot, ne'ebé maka sira la iha forsa atu halo natar, entaun, tuir polítika ida-ne'e, ita sei dudu sees ai sira-ne'e, hodi bele loke natar. Informasaun ami pasa ba sira mai ne'e, tanba ne'e maka sira orgullu no sira sente di'ak ba sira. Atu sira iha apresiasaun atu loke natar ida-ne'e. Entretantu, planu governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peskas dezenvolve área kultivasaun sira ne'ebé durante ne'e abandona atu bele utiliza hodi halo natar para povu bele konsumu rasik ninia produsaun rai-laran no hamenus importasaun husi rai-liur. Ataku Soares nia reportajen.